Bukan. Maling! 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 Sip, Hah? Maling! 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 Rabe nih. Maling! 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 Sop. Sop. Sopi. Apa sih, Bang? Lu punya mangga muda kagak, Sob? Abang, apa sih malam-malam nyariin mangga muda? Kagak ada lah. Abang kagak bisa tidur, Sob. Abang ngeces. Pingin mangga muda, Sob. Aduh, Bang. Udah mending abang tidur aja dah. Besok Sopi beliin. Sopi udah ngantuk banget ini. Ah. Kagak mau. Maunya sekarang, Sob. Mangga muda. Oh, Bang. Ngantuk ah. Besok aja. Sob. Lu mah gitu, Sob. Kagak ngerasain. Sob. Mangga muda. Sob. Mangga muda. Kali di kulkas ada kali ya. Ada kali ya. Ih, handphonenya bunyi. Ih, angkat. Tuh, berisik. Angkat, Pi. Siapa sih telepon tengah-tengah malam? Apa jangan-jangan cewek ya? Pi, angkat, Pi. Diki. Apa jangan-jangan nama samaran ya? Kok kagak ada suaranya sih? Pi, Pi, Bang Diki, Pi. Iya, bilang besok, besok, besok. Halo, Bang. Abi lagi tidur. Nik, tolong bantuin gua, Nik. Bangunin apa, Nik? Hah? Pi, penting katanya, Pi. Apa sih? Pi, nih. Takutnya Pok Sofi loh kenapa-napa. Dik. Mil, lu ada mangga muda kagak, Mil? Ada mangga muda nggak, Mi? Pok Sofi ngidam. Iya kali. Nggak ada, Pi. Nggak ada, Dik. Mil, tolongin gua napa, Mil? Gua ngeces ini. Ngeces. Kagak bisa tidur. Buat siapa sih? Buat ente apa buat Sopi? Ah, Mil. Buat gua. Ah, canda aja ente, orang lagi tidur juga. Nggak lucu. Tidur aneh nih. Apa sih, Pi? Tahu. Ya. Mil. Mil. Dimatiin. Iya, tunggu sebentar. Nggak ada orang. Bulan ngigo. A udah. Bang Sodikin nelfon nih, A. Bang Sodikin telepon nih. Bang Sodikin telepon. Begini semua teman gua ya. Hah. Punya temen kagak ada setia kawannya. Kagak si onta, kagak maling kundang. Payah dua-duanya. Timbang suruh cari mangga doang. Mangga no, no mangga, no mangga no. Iya mangga. Asik. Ada mangga, ada mangga. Mana tuh mangga ya? Dari bawah kelihatan tadi. Mana ya? Nah, ini dia mangganya, mangga. Punten. Maling! Maling! Bukan. Maling! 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 Sip! Hah? Maling! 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 Rapi nih. Maling! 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 Hantu! Gua bukan hantu. Gua orang. Masa kalau orang kakinya ngambang? Ini gelantungan ini. Tolongin gua kenapa? Ayo, ayo. Aduh. Dia jatuh. Aduh. Kalau dia jatuh berarti orang. Aduh. Kalau orang berarti maling ini. Aduh, gua Diki, aduh. Lu Diki. Aduh, siapa yang nampol gua barusan? Siapa yang nampol gua? Nggak ada yang mukul ya. Nggak ada. Ah, gua berasa nih, gua berasa ada yang nampol deh. Siapa? Lu mukul nggak? Lu mukul? Enggak. Lu mukul? Lu mukul? Bisa aja. Kalau di antara kita nggak ada yang mukul, berarti yang mukul setan. Lu yang setan lu. Aduh. Gua sumpahin lu, awas lu. Gua bilangin bini gua lu. Bini gua lagi hamil lu. Bini gua galak lu. Awas lu. Pok, Sopi yang hamil, Bang Diki yang ngidam. Banyak yang kayak gitu, Pok. Untung nggak digebugin semalam sama warga. Iya juga ya. Nggak nyangka ya bisa kayak gitu ya. Oh, tahu tuh si Bang Diki. Ya, ada aja ya.